Nang mama saohai e? Angni mamaa Am·beng Ku·ranga. Ai. Mama saksahani? Mamade bang·a, da·oba gimikkode ma·de ma·siaktokjajok, Am·beng Ku·rang donga, nikode KN Marakba donga. Iarang sakgnikoan angade name ma·siajok. KN Marakba nangni mamahani? Angni mama ue. Angni mama ong·pa iarangba. Mama dal·gipa bisongba. Ia, nang Am·beng Ku·sika bang·a donga ia, nang mama Am·beng Ku·sika? Tet, naba, normalni ki·cha gitaba dakjam, blip ine ki·cha. Badita ki·sata ianiko a? Normalde knatoe ki·chipabo. Da·oba na·ade Am·beng Ku·sik ine inplaikon, Am·beng Ku·rang niha. O, wai, wai, wai. E, anga inde nihan mana e. Am·beng Ku·sik, Am·beng Ku·rang apsan abi e. Mandeko skanggipa Isolara me·asakoa dakchengana. A·gilsako jelbra jelsuna skangan me·asakoa dakchenga, a·gilsako nirokna gita, a·gilsako runa gita. Inoha ja·manode me·asa saksan dongako namnikjaemingna, jedakode bina dakchakgipako dakna ineming, me·chikko dakna chanchiana Isolde. Skang ambale chigenko cha·atbo, nikode chiko lingatbojok. Chabai.